Farú hui Robbie agus Joe higan kill. Ta Robbie iontach beg agus ta Joe iontach ard. Bhí siad iontach narisha mar níorhhail lo bheitse. Bhí gona ina lausagi. Nuair a bhí siad ag siúil, tháinig siad siopa burgera agus fuair siad burgera le caiise. Bhí an bolú ón burger ionta jazz agus hui an bolú fríd an kill. Wallu an mactíir an bolú ón burger. Tháinig Robbie agus Joe an wach tíir agus níú siad an an éabharu. Bhí aigla orthu agus hui siad a walla. Cai sin na burger suas an crán. Rích an mactíir suas an crán, het sé agus dúirt sé bé mé arás an seo mar sin de hui sé ar hiúil. Nuair a tháinig sé arás, bhí rudaí ar a crúba cosal le sú gréman agus hui sé suas an crán agus ag an mhar het sin a buta sé ón wach tíre. Fuair sé grém ar an crán agus thosaigh sé ag dul suas an crán. Dí sé na burgera agus hui sé a colaigh. Fuair Robbie gona suige agus mhairigh sé a mactíre. Bhaile dul ag an kill, Maith seo an leabhar Digiteach. Mono Maith go fáil is leabhar Maith é seo. Le dóthó na bí ag daine na rudaí atá sa leabhar seo. Tá Robbie agus Joe sa kill agus tá aigla orthu agus tá gona ina lausagi. Tá mactíir ag teacht.